Salah tukang. Halo. Apa kira-kira putri Ning Telek Rajanatana Sintang? Iya. Romo turikanang pertiwi kala pali waran penini tolong yan mangkati. Ya Déwa, Ratu Angob sayuwakti titiang antenang. Lintang terang kandia. Foto kening Surya Chandra Natana Rutwane Kaliwara. Yayan tumangkana wayu pingandika tunaning pariyatna pariwara. Yatna, yatna pingandika. Ri saput. Nangke pariwara. Awas, awas, li pramane. Ayu tunaning pariyatna pingandika. Menawa siapa wani mriwutan ing kira tuanto kalioksa. Oh, itu tua, itu tua, yang mintene paliware. Paliwarang punini tunung yan mangkana nganiku. Menawa wateking buta putih, kala balikin setan kabeh paliwara. Wan kita ritual siru tuan tu kayu mangke paliwara. Yan mangkana wiwayu pinganika tenganing pariyatna paliwara. Paling kemanuta. Yan mangkana kadeling katuraken. Wateking buta putih natang wani lawan kira tuanta. Saling kemanuta, para buta putih, nenten wenten, jadi turun. Aliwaran puniki tundung. Ayu wingani kutunaning pariatya. Yan mangkana inaka geleng, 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 kelo tuan to di jalan kaya ngangke. Yan maring walu, kalu kayu kaying siapa patut pendeta kayu maring. Luwih tapi nau matur kamu kali-kali. Luwih bar kita kadiri kuatir tuan bayan mingkene. Paliwari. Yatune mangkana lawenak tuturi lampah ira tuan. Yan mangkana ilang peparang lawan ira tuan paliwari. Ayo, tunang pariatno, lewat tiga, tiga. Jagat. Mangan anggur. Mangan anggur tua tiru tuan tu ing kéné kaliwali. Ya to mingkini ngulun adiok. Pinaka putrining maring puri Madleng Katan. Dados putri ring jagat. Apa kang nimitanian? Ira yaya teki tuan ing kéné baliwara. Sané mawi Maharatu. Rasa natang katimanan ngulun. Pinaka putrining Madleng Raja Tanah Cinta. Papan ing kéné. Ing kéné rupaning ulun baliwara. Rasa natan kasidan ulun pinaka putrining Madleng Raja. Sayuwakti Ratu, rasa diri puniki dados putri ring jagat. Menawa ring endi sing saling ulun. Mangkana ini. Mari, mari. Ya, Ratu. Liwat samangkana mingeta sira tuan. Nggih, mangkin paduka Ratu. Ana sira rantenku sampun prasida ngamulihaken ikanang panugrahan maring kahyangan dalem. Ya, rakan paduka Ratu sampun ngamulihaken panugrahan. Abdian sira tuan tu kaya mangke. Bebraya lamakana tumuju aning setra katumayu kaliwara. Paduka Ratu mangkin nika ring setra. Iya. Lamakana sadinaning mangke ulun sira. Paweh panugrahan lawan sira Hyang Hyang Rawi Kaliwara. Mangda ngamulihaken panugrahan olih. Olih. Iwala yaya tenu mangkana ayu kenali ketunaning karyan. Luhur kunang lawas di Bangladri Baliwara. Inaki ngani tutut uri rampase le tuwanda. Tumuju paning setra katoman. Baliwara. Asing tinontal, asing tinanjung tikar mengok penglu sampun prapta ing setra. Sampun prapta mangkin. Makana enak segera segera. Kuda kangkal wang sira yang yang. Iya. Baliwara. Makana yatna-yatna pinganita, masawa sira yang yang sira wis. Papan sampun prapta wis mansra. Indah pada sigra-sigra pingan.